hands at the right hand and sing unto the Lord. We give you glory, Lord. In the name of Jesus Christ, we pray. Shout hallelujah to the Lord. Amen. Let another body say hallelujah to the Lord. Hallelujah. Well, this afternoon, I am going to speak under the theme. Is my boodschap getiteld? Hiding from the presence of the Lord. U schuilhouden van de aanwezigheid van God. Hiding from the presence of the Lord. Schuilhouden van de aanwezigheid van God. Or hiding from God's presence. Of u verstoppen voor Gods aanwezigheid. Halleluja. Amen. And I'm not going to preach from any scripture. En ik zal nergens van preken. But I'm preaching from a scripture that we have been reading over and over and over and over. Maar ik zal een boekdeel gebruiken die wij keer op keer lezen. And I pray that at the end of the message. En ik bid dat aan het einde van deze boodschap. You shall know where you are. Dat u zult weten waar u bent. And it's my heart desire that you should rekindle your relationship with the Lord. En het is mijn hart verlangen dat u relatie met God hersteld wordt. Christianity is not a joke. Het christendom is geen grap. Christianity is not game. Het christendom is geen spel. Christianity is life. Het christendom is leven. Come on, shout hallelujah. Say Christianity is what? It's life. Zeg, het christendom is leven. So anytime you open your mouth and say that I'm taking Jesus as my personal savior. Dus elke keer als u uw mond opent en zegt no, dat ik heb Jezus als mijn redder en heer genomen. If you are not serious with your life. Weet dat het leven is als u niet serieus bent met je leven. Never see any results about your life. Dus u nooit een uitslag zien. So it is. Dus zo is het. When you are not serious about your Christianity. Als je niet serieus bent met je christenheid. And you are relationship with the Lord. En je relatie met de Heer. It doesn't matter how many years you are worshiping the Lord. Het maakt niet uit hoeveel jaren je de Heer aanbidt. Experience the glory of God. And the presence of the Lord. Je zult nooit de glorie en de aanwezigheid van God in je leven ervaren. Schreeuw halleluja. The presence of God. De aanwezigheid van God. Is alles. I said, the presence of the Lord is everything. De aanwezigheid van God is alles. I am going to show you something. Ik zal u iets laten zien. Today, vandaag, most of men of God, veel mannen van God, most of the church of God, veel kerken van God. I want to tell you that ik wil the presence of God has departed from the men. Dat de aanwezigheid van God weg is uit de kerk. And the presence of the Lord has departed from the men of God. En dat de aanwezigheid van God weg is uit de mannen van God. And in the materialism. En wij verstoppen ons in de materiële dingen. So today you go to a church. Dus vandaag gaan we naar de kerk. Een man of God. You don't preach the word. Hij preekt wat hij God wil. God is hiding the materialism. Hij the presence of God. De aanwezigheid van God is weg. Come on, shout hallelujah. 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 Hiding from the God's presence. Verstoppen van de aanwezigheid van God. I feel the presence of God. Ik voel de aanwezigheid van God. Let's open our Bible to Genesis chapter 3. Laten we onze Bijbel openen naar Genesis hoofdstuk 3. Vers 8 tot en met 10. I'm not going to start from the Genesis. Verse 1. You all know the from one going. Wij kennen allemaal vanaf vers 1. God with his own mind. God met zijn eigen gedachten. Put Adam. Plaatste Adam. In a very beautiful garden. In een mooie tuin. When you take time to read and make a research. Als u tijd neemt om te lezen en te onderzoeken. Everything over there was green. Alles was groen. There was a flow of water.
and was revealed. And there was a cool place. The coolness of the place was the presence of the Lord. The goodheid van de plaats was de aanwezigheid van God. And the Lord by his loving kindness. En de Heer door zijn lieflijkheid. Took Adam. Nam Adam. And placed Adam. En plaatste Adam. Not in the garden. Niet in de tuin. But in his presence. Maar in zijn aanwezigheid. And said Adam. En zei Adam. I have given you this. Ik heb u dit gegeven. Remain here. Verblijf hier. So if I want to commune with you, dus als ik met jou wil praten, I don't want to go anywhere. Nergens anders. But I will come to the garden. Want ik zal naar de tuin gaan. Where I have placed you. Waar ik u heb geplaatst. To commune with you. Om met de gemeente te praten. Come on, shout hallelujah, shout hallelujah. So the Lord placed Adam. Dus de Heer plaatste Adam. And brought Eve. En bracht Eva. Adam and Eve. Adam en Eva. That is why anytime you come to my daarom elke keer als u bij vrouwen zeg ik altijd tegen de vrouwen the man, en vooral tegen de man is the garden, dat de vrouw de tuin is that the Lord has what, connected you to, dat de Heer het mee heeft geconnecteerd that if you take care of the woman, zodat zij zorg moeten dragen voor deze vrouw that's the marriage aspect. Dat is een huwelijksaspect. But here, maar hier and they heard the voice of the Lord. En zij hoorden de stem van de Heer. God walking in the garden. God wandelde in de tuin. In the cool of the day. In de koelte van de dag. Adam and his wife. En Adam en zijn vrouw. Hide themselves. Verstopte zichzelf. From the presence of the Lord. Van de aanwezigheid van de Heer. And among the trees. En onder de bomen. Oh my God. Shame. What was his name? God has blessed a man. God heeft de man geplaatst in his presence, in zijn aanwezigheid, and within a short possible time, en binnen de kortste keren, the man is now hiding himself. Verschuilt deze man zich? I'm hiding. From the creator, van de maker. Are you mad? To the creator. Hij verschuilt zich voor de. The creator of the Lord, de maker van de wereld. Why in my presence? Hij zei verblijf in mijn aanwezigheid. But now, maar nu, the man is hiding. Verschool deze man zich. From the one who created him. Van degene die hem heeft gemaakt. He's hiding what the tree. En hij verschuilt zich achter de bomen. Among the trees. Of onder de bomen. Where are you hiding from? Waar verschuilt hij zich? Maar Revelation. Give me that. Where are you? Waar bent u? Hiding. Waar verschuilt u? Many Christians. Vele christenen. Are hiding from the presence of the Lord. Verschuilen voor de aanwezigheid van God. They are seeking protection from somebody. Zij zoeken profetie. But I cannot detect you. Maar ik kom u vertellen. Come on, shout hallelujah. It is better for you to come out of one of your hands. Het is beter om u aan voort te komen. To the presence of the Lord. Dichterbij de aanwezigheid van God te komen. Can't you see? Kunt u niet zien? Can't you see? Kunt u niet zien? When you are in the presence of the Lord. Dat als je you can hear the voice of the Lord. Dat u zijn stem makkelijk kunt horen. Can't you see? Kunt u niet zien? That when you are in the presence of the Lord. Dat als je zich in aanwezigheid van God te vindt. The sensation, the presence, the anointing, the oil over your life. Olie over je leven kunt voelen. Maar we are hiding. Maar u verschuilt zich. I'm asking somebody. Spreek ik met iemand. We are hiding. U verschuilt zich. We are just hiding behind human beings. U verschuilt zich achter de mens. We are just hiding behind a creator. Yes. U verschuilt zich achter een creatie. And the Lord heard the voice. En de Heer hoorde and de stem. God zij hoorde de stem. God verstaan. And the Lord God called Adam. En de Heer riep Adam. And said, en zei tot hem, unto him, where are thou? Waar bent gij? Buzonia said, where are thou? Waar zijt gij? Oh, look at somebody and say, where are you? Kijk iemand aan en vraag, waar zijt gij? The Lord in the evening, de Heer in the morning, in de ochtend, the Lord, de Heer, was coming to the garden. Hij kwam naar de tuin.
had fellowship with Adam. Yes. And Adam. God was calling him. But he said, Adam. Today I am calling you. For that Rubicon. Alas. Gideon. Yes. Where are you? Lord Jesus. And now, Adam. And the Lord said, verse 10. Christine. And he said, I heard thy voice. It hoorde you stand in the garden, in the town. And I was afraid. It was born. Because that I was naked. It knocked us. And hide myself. And it verschool myself. Who told you that you are naked? He has people tell that he knocked us. Hallelujah. Anytime a child of God, elke keer als een kind van God, you rebel, als je rebellieus bent, against authority, tegen autoriteit, you separate yourself from the presence of the Lord. Dan scheid je zichzelf uit de aanwezigheid van God. Adam rebel, Adam was rebellieus, against God, tegen God, because God said, want God zei, you can eat everything, je kunt alles eten, but this one. Maar deze vrucht, don't touch it. Raak het niet aan. Ik zeg niet dat het een zonde is. Maar de most dangerous is rebel. Maar het meest gevaarlijk is een rebellieuze geest. So, dus Adam rebel. Adam was rebellieus. Authority. Tot de autoriteit. Who put him die hem daar had geplaatst. Every time you are a child. Elke keer als je een you rebel against your father. En je bent rebellieus. You rebel against your mother. You rebel against the church authority. U bent een rebel. The presence of God has departed from you. Zal de aanwezigheid van God u verlaten. Elke keer. Let us speak the truth. Laten wij de waarheid spreken. Elke keer you rebel against your father. Elke keer als je rebel jeugd bent, your father, uw vader, uw moeder. The authority of the church. De autoriteit van de kerk. The authority of the church. De autoriteit van de kerk. And the authority over you. Elke autoriteit. The presence of God is no more with you. Dat is de aanwezigheid van God niet meer met u. That's right. No more. In your presence. Hallelujah. I am content. In your presence. I am content. In your presence there is love. As praise is on your love. Dat de olie over je leven opdroogt. Don't try to defend yourself. Probeer jezelf niet te verdedigen. Anyone who is not stick to the word of God. En ieder die niet kleeft aan het woord van God. It doesn't matter how many years you spend the Lord. Het maakt niet uit hoeveel jaren. If you don't study your word, als je het woord niet bestudeert, the presence of God is not with you. Is de aanwezigheid van God niet met u? What draws the presence of God? Wat trekt de aanwezigheid van God? Romans said that. Romeinen zegt. Faith cometh by what? Dat geloof komt door middel van hearing, and hearing, and hearing. En het horen, en het horen van het woord van God. The more you hear the word. Hoe meer je het woord van God hoort. The more you draw closer to hoe dichter u bij hem komt. Listen. Is it good for you to come to church? Het is goed voor u om naar de kerk te komen. But what is most important? Maar wat het meest belangrijk is. Is your relationship with God. Is uw relatie met God. Say it again. Say it again. That's it. Take it out. It is good to be a church member. It is good. Holy God Survival Chapel. Holy God Survival Chapel. It is good to be a foundation member. It is good om een fundamentele lid te zijn. It is good that you are everything. It is good dat u alles bent. But I came to announce you. Maar ik kom je verkondigen dan. Adam was everything to God. Adam was alles voor God. Adam was the eye of God. Adam was het oog van God. God was exalted Adam. God verhoogde Adam. At that time. Op dat moment. But when he cut off, Adam was nowhere to be found. Toen hij zich. Presence of the Lord. Aanwezigheid van God. Come on, shout hallelujah. When you are not doing the will of the Lord. Als u de wil van God niet doet. You are kicking against the presence of the Lord. Dan schopt u tegen de aanwezigheid van God. Hallelujah. Amen. So,
Adam hide himself. Hij verschool zichzelf. From what? From God. And Adam. Where are you? Where are you? Look at the face of your brother or sister and say, how are you? Thank you, brother and sister. And I say, where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Adam was in the presence of the Lord. Bevond zich in de aanwezigheid van God. He kicked against God. Zij schopte tegen God. He rebelled against God. Hij was rebellieus naar God toe. Halleluja. Halleluja. And he said, when I heard your voice. Hij zei toen ik uw stem hoorde. When I heard your voice. I said, when I heard your voice. Toen ik uw stem hoorde. Now look at how close Adam was with God. Kijk naar hoe dicht Adam bij God stond. God place Adam. God plaatste Adam. Spiritual. Spiritueel. In his presence. In zijn aanwezigheid. That even when God whispered. Dat zelfs als God fluisterde. Adam can descend and know that the God has come. Dat Adam kon aanvoelen dat God was gekomen. He was so close to God. Hij stond zo dicht bij God. That every time God is coming. Dat elke keer als God kwam. Adam can descend and know that Master is coming. Dat Adam kon aanvoelen mijn meester komt eraan. God was coming. Kwam God. Mm-hmm. Hij kwam. And he was running. En hij rende. Until God said, Adam. Totdat God riep Adam. Where are you? Waar bent u? Because his spiritual connection had been all cut off. Want zijn spirituele connectie was. Had been broken down. Het was gebroken. So now he cannot hear the voice of the Lord. Dus nu kon hij de stem van de Heer. Oh, I'm talking to somebody. Hallelujah. He cannot discern to know. Hij kon niet meer aanvoelen om te weten. The presence of the Lord. I can't tell you that. Ik kom je vertellen. Because what has happened? Vanwege wat is gebeurd? We have rebelled against God. Let me tell you. I am begging you. Smeek u. With all humility. Met alle nederigheid. You can rebel against anybody. U kunt rebellieus zijn tot wie dan ook. But don't try to rebel against God. Maar probeer niet rebellieus te zijn tot God. You are kidding. No matter how you are. No matter how God has blessed you, you can never try to kick against God. Wees voorzichtig dat u zich nooit tegen God keert. Like that one. A lot of Christians in our generation. Vele christenen in onze generatie. The so-called tongue speakers. De zogenaamde tongsprekers. I am here to tell you that you have been disconnected from the presence of the Lord. Kan u vertellen dat u geen connectie meer heeft met God? Don't be deceived by the tongue that you are speaking. Wees niet. That because of the tongue. Denk niet dat omdat die tong was dat hij nog steeds in de aanwezigheid van God is. Who told you? Wie heeft u verteld? We are talking about relationship. We hebben het over een relatie. How close you are? How close you are? Hoe dicht u bij with the Lord? How do you love God? What is your commitment to God? Wat is uw toewijding naar God? Do you hear the voice of the Lord? Hoort u de stem van God? How are you considering his presence? Oh my God. Karabasataram. Wat is het? Bible says that. De Bijbel zegt. Adam had. Toen Adam zich verschool. Himself. Behind a tree. A tree. A tree. Oh shit. A tree. A tree. Tell you. How much sleep? The Lord was revealing to me that. De Heer openbaarde aan mij. Men of God. Man of God. The so-called men of God. De zogenaamde man of God. I love them. I salute them. Ik saluteer hen. I know that God can bless you. Ik weet dat God die baan zegt. The presence of God doesn't have nothing to do with the word. The blessing. De aanwezigheid van God heeft niks te maken met de zegening. A lot of them. Vele van hen. Are hiding. Verstoppen ze. Whatever they are doing. That's right. A lot of them. Wat ze hebben bereikt. Are hiding. Vele van hen verschuilen zich. And the property they have had. Onder de. A lot of them. Eigendommen. Are hiding. Vele van hen verschuilen zich. After the night, come on, say hallelujah. But the presence of God, this is deep. The presence of God, the anointing is no more. It's not me. The relationship, the relax with the Lord, with the Heer. I remember, do you remember there was a day? It
come and hit the revival. We had the revival. The guy is opening in Pakistan. In Echtenstein. The worshippers raised the standard high. The ambitious having the standard high. And we invited the man of God. And they. When he came. No, the man of God. He was among the prophets. Mm-hmm. I was told to and the present. And the ambitious. The throne of God. The glory of God. Four times. And the means of fear. Then he said that. And she said, hey. Teacher. I said, teacher. In the office. That's his name. Look up to her. What's teacher? I said, yeah, Pastor, really? I said, I could feed the people. No. I said, hey. I don't want to mention the man's name. You don't know this council. No, say, magnet, no. I said, hey. Beat the way. I said, bring the control. I said, bring the way. I said, bring the way. Bring the way. The only thing that will draw us to the concert to you is the way. But I was thinking of a handsome call, Mrs. Paul. Today. Church members don't like the word of God. Can't play the house, each one of those for Christ. Professor, tell me my name. So, when there is no word of God, as a king, you promise, become empty. That what you learn. And the devil takes his seat. That's and right. The devil takes his seat over your head. And right. Seat of so your so all kinds of things. It's only night come over your life. Over and gradually. And the devil is taking you from the presence of the Lord. I am amazed. Come on, shout hallelujah to the Lord. Hallelujah. A child of God. A king for who? You can stay home for the whole 2 months. You can train man the time. 1 month. 8 months. And you choose one. And you kissed. Sunday. And Sunday. Say that and go to church. And nothing I can go. Hey! You're disturbing me. Hey! Where are you? What is your relationship with God? What is your relationship with God? Where are you? Where are you? Where are you? Tell me. We are hiding. They have stopped us. And do you know that where the church is hiding? And they do the money and the pastor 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 and that. So because of that, I am hiding. It's from where you can't stop it, man. I won't go to church. I won't go to the church. I won't do anything. I can never say. As I'm before saying, why now we are home? So, sir. Oh, sir, sir, sir. You are doing yourself. Hmm. I can not. Christianity is a jumping, clapping. It is not a good hosting, bringing, dancing. Praising the Lord. Hallelujah. It's not like that. That is God in your presence. Jesus. God needs to talk to you. God will not speak. When you are desperate in situation. As you are hopeless in a situation. And the pastor is not there. And the pastor is not there. You go to your knees. You have to be clear. Your process. And talk to God and commune with Him. And you can't because of His presence. And for they who sight and they hear your voice. And how you stand well. It is not everything you need a man of God to pray for you. Be honest that you the man of God. But your relationship with God. But you relax Him and God. Give you your answer. Amen. A relationship with God. One on one. Tell me. Hallelujah. Amen. Man of God! Man of God! Self-glorification. Self-praising. Mm-hmm. Today, people stand in the pulpit. Even some church members. Some kerk leader. I met a guy. I kwam een man tegen. And he said, I'm going to preach about Jesus. En in plaats dat hij over Jezus zou preken. They are preaching about their pastor. Predikte hij over zijn pastoor. And the pastor and the apostle did that, did that. En de pastoor en de apostel heeft dit en dat gedaan. You are lost. U bent verloren. Come on, shout hallelujah. Hallelujah. I'm just coming from America. God! God! Must be preached to. That's it. That's it. Mm-hmm. That's it. I bought my car. Some people can say that. Some people can say that. There was somebody who said that. Mm-hmm. Even his money can never enter a bank. So for example, your geld niet eens op de bank kan staan. How can you say that? Hoe kan je dat zeggen? Jesus. Hoe kan je dat zeggen? Hoe kan je dat zeggen? So today if you're pastor. Dus vandaag als u pastor. And you don't have 4x4. En u heeft geen grote auto. Dan heeft God u niet geroepen. You are not anointed. Je bent niet gezalfd. If you are pastor. Als je een pastoor bent. And you're coming, you don't have 10 protocols. En je hebt geen 10 protocols. Short, tall, kort, lang, slim, dik, lang, forward,
die volgen. You are not anointed. Dan bent u niet gezond. Because of that, young pastors in Amsterdam. Listen to me. Jonge pastoren in Amsterdam. Listen to me, you young pastors. Mij, jullie jonge pastoren. You young pastors in Amsterdam. Jullie jonge pastoren in Amsterdam. I am speaking to you as a father. Spreek tot jullie als een vader. You are raising yourself to a place God has not called you. Jullie doen het daar. Be careful. Wees voorzichtig. Humble yourself. Wees nederig. Get closer to God. Kom dichter bij God. Let go. I am far over you. And you see them coming. Je ziet ze komen. With a protocol. Met een protocol. And somebody had to tell me about. En iemand moet je tas vasthouden. Who are telling you about? Die was die droeg jouw tas. You have not reached a place you have to reach. Je hebt de plek nog niet aan bereiken. You have to the Father. En u noemt jezelf al vader. The test of time will judge you. De test der tijd is jullie beoordelen. Do you think that ministry work is just easy? Denk je dat de bediening makkelijk is? If you know some of things that we go through over a day and a night. Als je weet dat dingen die wij doormaken. Do you think that you have to think that you have arrived? Je hebt een paar mensen denkt dat je bent gearriveerd. And you are coming in the protocol. Je komt in protocol. And you are coming. En je komt. Give way. And this time what has come? When they are in the airport, they shoot. En als ze op vliegveld zijn, dan zetten ze het op Facebook. En dan zetten ze het op. When they are in a first class, als ze eerste klas zitten, what? A picture. Dan nemen ze een foto. En zetten het op Facebook. So now, en nu, the word of God has become WhatsApp word. Social media. Is het mij geworden? I'm not saying I don't do it. Ik zeg niet dat het niet goed is. But it's too much. Maar het wordt te veel. Balance the equation. They can do all the things. Ze kunnen al deze dingen doen. Them, many of them. Maar veel van hen. They have departed from the presence of the Lord. Ze zijn in de aanwezigheid van God. They are just hiding. Zijn behind what they are able to. They are doing. Achter wat zij kunnen. But their relationship. Maar hun relatie with God, met God is not dead. Is dat niet meer? Rest up, rest up, rest up, rest up. Sta op, sta op, sta op. Amen. The presence of the Lord. De aanwezigheid van God. When the presence of God departed from you. Als de aanwezigheid van God weg is van u. The next thing you do. Weet je wat je dan doet? More excuses. Excuses. Verse 11. Verse 11. When the presence of God departed from who? A man, Christian. Adam. Toen de aanwezigheid van God Adam verliet. What he became, or he started doing. Wat hij begon te doen. And he said. En hij zei. Who told you? Wie heeft u dat verteld? That was naked. Dat u naakt was. Had hij niet in de tree? Heeft u gegeten van de boom? Wherefore I commanded him that. That's a good one. Waar ik u beval dat u daar niet van zal eten. Go ahead. And that man said. En de man zei. The woman. De vrouw. That gave us to be. Wie u mij heeft gegeven. Is it that Adam when he saw the woman said this is the bone of my bone? Is it die Adam toen hij die vrouw zei dat zei hij. U bent de pot van mijn pot. Vlees van mijn vlees. He saw the skin was different from his hij skin. Hij zag dat haar huid anders was dan die van hem. All the men can testify. Alle mannen kunnen getuigen. Women's skin has. Different from our skin. Vrouwen huid is anders dan onze huid. Women's skin are succulent. Vrouwen huid is very soft. Very soft. It is attractive. Het is aantrekkelijk. But we men, dat wij mannen, our skin is very hard. Onze huid is taai. Fearfully and wonderfully made. Yes. So this when we saw. Yes. Toen hij zag, the woman. Right. Toen hij die vrouw zag, he said, "You come to me." Zei hij. And when he saw this girl's eyes, right. Toen hij haar ogen zag, that thing charmed you. Right. That is why you can travel from England. Daarom kan je vanuit Engeland komen. You don't consider the fact. Je dacht niet aan de. Even if it's 300, ook als het 300. Because of love. Vanwege liefde. You chase. Je kan me jagen en verkopen. Because the skin is different from your skin. Want haar huid is anders dan jouw huid. Halleluja. But now. Maar nu. Adam is saying different thing. Adam zegt iets anders. He said that the woman you brought. Hij zei de vrouw die u mij heeft gegeven. I was a complaint. Ze klagen. Whenever you see yourself complaining, Weet dat de aanwezigheid van God u heeft verlaten. Thank you, sir.
you. The truth might be said. The man here, it was broken about us. Anytime you have a husband, and you see a man here, and a woman, of a frau here, and the woman, anytime you do to him or her, it doesn't please her, complaining. And all that you do, behind him or her, it is not alone. Get your hand in the oil. Set your hand in oil. Kneel him down. Kneel with all her down. Of her, him or her, kneel. And cut that thread out. And the right thing they want. Ik heb over uw geestelijke man. What food have you eaten? Wat heb ik voor enkele keer gegeten? Geven. The whole week you can never open the Bible. Hele week kunt u de Bijbel niet openen. Yes, spiritual food. So our spiritual man is empty. Dus onze geestelijke man is leeg. So anything that goes out. Dus alles wat uitgaat. Your spirit man. That's vangt uw geestelijke man op. Look at when you were child, when you were so close to God. Kijk naar toen u zo dicht bij God. Look at how doors were open for you. Kijk naar hoe deuren voor u openden. Look at how favor was coming to you. Kijk naar hoe gunst. Look at how people were loving you. Kijk naar hoe mensen u lief hadden. How people were calling you mama, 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 brother, father. Kijk naar hoe mensen uw broeder, zuster, mama. The presence of the Lord. But today you are cutting off. Maar vandaag bent u aan de kant gezet. I am calling you back home. Ik roep u terug naar huis. Get close to God. Kom dicht bij God. Because things are happening. Want er gebeuren dingen. Yesterday. Gisteravond. I heard that there was a gas explosion in Ghana. I don't know how. Hoorde ik dat er weer een gasexplosie was in Ghana. Things are happening. Er gebeuren dingen. Your relationship with God is bad. Met God is slecht. Go back to 10. Ga terug naar vers 10. And he said, I heard a voice of in the garden. Ik hoorde een stem in de tuin. And I was afraid. Ik was bang. Because I was naked. Omdat ik naakt was. Listen. Luister. Spiritually. I was spiritual. Spiritually. Spiritually. Spiritual. Geestelijk. You are backslide. Bent u gevallen? Adam was still in the garden. Adam bevond zich nog steeds in de tuin. Physically. Fysiek. He was in garden. Right. Was hij in de tuin? But spiritually. Maar geestelijk. He was out. Was hij buiten? Because his relationship had been cut off. Wat zijn relatie? A lot of people are in the church. Vele mensen zijn in de kerk. But your spirit man, maar een geestelijke man, is not there. Is daar niet. A lot of people come to the church. Vele mensen komen naar de kerk. They think that they are worshiping God for a man of God. Zij denken dat zij God aanbidden vanwege de man of God. Your body is here. Uw lichaam is hier. But your spirit is somewhere. Maar uw geest is ergens anders. The
That is why you choose what you want and you do. Darum kiest je wat je wilt en doet je dat. But they that know their God, they shall do exploits. Zij zullen buitengewone dingen doen. Shout hallelujah. Last Friday, afgelopen vrijdag, was ik gechoqueerd. In de Bible studies. Bij Bijbelstudie. I asked one of my sons to teach. Ik vroeg een van mijn zonen om te onderwijzen. Brother John. When I got there, toen ik daar kwam, the guy was having a POV. Hij had gips. I could not understand. En ik begreep het niet. And when she started, he was leading prayers. He had prayed so many hours. En hij leidde het gebed. When he started to preach, en toen hij begon te preken, so he was going to work in the morning. Hij ging in de ochtend werken. 4:30. Hadden vijf. De skip. Op Schiphol. And along the line. En in de tussen. He saw that the bus over de weg is coming. Zag hij dat de bus. So he and the wife was running for the bus. Dus hij en zijn vrouw renden voor de bus om naar werk. And his leg hit. And he somersaulted. En zijn from the other steen to the other side. En maakte een salto van de ene kant van de weg naar de andere. Said that 5 minutes he was cut off. 5 minuten was hij bewusteloos. Then something came on. Said that. He said Jesus. And so when he said Jesus, is when he came back. Then the wife said that you have to go home. She said, "Sir, I'm going to house." Say no. Say no. And later, the woman persuaded the man to go back. They said one over there. When he went home, they took him to the hospital. En zijn naam werd blijven. Where is Kai? Ziekenhuis. He has broken his hand. Zijn hand was gebroken. And they put POP. En ze hebben gips geplaatst. And I saw him stand there. En ik zag hem staan. The same day. Dezelfde dag. And standing there preaching. Hij stond daar en predikte onderwees. When he said that, I said, wow. Why he didn't call me? Zijn, waarom heeft u mij niet gebeld? Oh, you call Victor. Of heb je broeder Victor gebeld? Hij zei, papa. Ik weiger dat dit mij tegenhoudt. Om te doen wat ik moet doen voor de Heer. I was amazed. Ik was verbaasd. We. Wij. Some of us, every small thing, we make a little van ons. Elke kleine ding. I have cold. I won't come to church. Ik ben kou, ik wil niet naar de kerk. That's right. I don't visit us. I won't come to church. Ik kom niet naar de kerk. Your relationship with God is gradually is cutting off. Je relatie met God eindigt geleidelijk. Repent! Bekeer! For the kingdom of God is at hand. Het koninkrijk van God is op komst. Amen. I love you. A lot of women you have married. Vele vrouwen zijn gedaan. You are just in the house for convenience. Je bent in het huis om. By your heart. Voor gemak. Your life is outside. Maar je leven is buiten. This is deep. You preach down there. Should I not say it again? Zal ik het weer zeggen? What? I said many of people. Vele mensen. We are not married. Wij zijn getrouwd. Including pastors. Inclusief pastoren. We are married. We are married. Wij zijn getrouwd. The woman is in the house. Vrouw bevindt zich in het huis. The man is in the house. Man bevindt zich in het huis. But inwardly. Maar van binnen. Physically. Fysiek. But spiritual. Maar geestelijk. He's already gone. That was Adam and Eve. Dat waren Adam en Eve. They were there. Ze waren daar. God was calling him, he was there. God riep hem. But sexual connection was no more there. Er was geen geestelijke connectie. Kijk naar jezelf. Even if you are not called prayer meeting, you yourself. You can kneel down and pray 1 hour. Zelfs als er geen bij 1.5 hour. Je bent bij één komst. Je hebt jezelf bieden. Too busy. You are empty. That's right. You bent leeg. And when you are empty, stop. Als je leeg bent, stop met mensen verschuldigen. Adam was there. Was daar. But his spirit, maar zijn geest was out. Was weg. Why is
of relationship. That is your reality. It doesn't matter the church that you go. It might be elder that you can't. What matters is your relationship with God. But the number is your reality in the church. It doesn't matter Benihim lay his hand on you. It might be eye of Benihim. Your relationship with God. Your personal relationship with God. Your personal relationship with God. The presence of the Lord. The aanwezigheid van de Heer. Maybe next week I continue. Precies wat ik Moses. Moses. Said to my God. God told him. God zei hem. Take my people to the promised land. Bring my mensen naar het beloofde land. And the Lord who told him. En de Heer die hem zei. In a certain place. Op een bepaalde plaats. I cannot go with you. Ik kan niet met u gaan. Because your people are so stiff-necked. Want uw mensen zijn stijf. They are so hard. Zij zijn hard. Spiritual bulldozers. Geestelijke bulldozers. Spiritual hijackers. Geestelijke kapers. Their heart is so hard. Hun hart is verhard. Ezra chapter 33 verse 11, 1 to 15. And the Lord came to the sea. En de Heer kwam. And Moses went back to God. En Moses ging terug naar God. And he talked to God. En hij sprak tot God. If you don't go. And he went to the people. En hij ging terug and naar de mensen. To them. Om tot hen and te blijven. Otherwise. En de mensen deden anders. Went back. En hij ging weer terug. At the point. En op dat punt. God had face to face with God. Had hij een enkele God met God. How many of us have face to face with God? Hoeveel van ons staan één op één met God? Verse 14. God said that. Verse 14. God zei. My presence will go with you. Mijn aanwezigheid zal met u gaan. Then in the 15. In verse 15. Moses affirmed. He said that if your presence will not go with me. Hij zei als uw aanwezigheid niet met mij zal gaan. I am not going. Dan ga ik niet. Come on, shout hallelujah. Hallelujah. He said that if your presence is not going with me. Hij zei als uw aanwezigheid niet met mij gaat. I will not go. Dan ga ik niet. Because without the presence of the Lord. Want zonder de aanwezigheid van God. Moses was knowledgeable. Moses was knowledgeable. Hij had kennis. He learned everything. That's right. But in spite of all. Ondanks alles. He said that I need your presence. Ik heb uw aanwezigheid nodig. When I was studying. Toen ik dit begon. I came to realization that. You may have the knowledge all right. Die de kennis kan hebben, ja. You may be good all right. Je kunt goed zijn. Man of God. Man of God. You are good all right. Je bent goed, ja. Papa. You are good all right. Je bent goed. But you need the presence of the Lord. Maar u hebt de aanwezigheid van de Heer nodig. You need the presence of the Lord. U heeft de aanwezigheid van de Heer nodig. Acts chapter 10 verse 38. Jesus who was doing good. Going about doing all. Jesus did good. And healed all the sick. En hij genas de zieken. The Spirit of God is talking about the presence. Hij heeft het over de today God. I'm calling the presence of God. Vandaag roep ik de aanwezigheid van God. Amen. Come on, raise up your right hand. Verhef uw rechterhand. I want you to make a confession. Ik wil dat u een belijdenis afleggen. Don't joke with the presence of the Lord. Maar geen grappen met de dingen van God. Even in the business. Zelfs op uw werk. You need the presence of the Lord. Heeft u de aanwezigheid van God nodig? Kijk naar hoe moeilijk het is. The only thing that can change the situation is the presence of God. Het enige wat de situatie kan veranderen is de aanwezigheid van God. Laten wij alle opstaan. In alle nederigheid. Can you open your mouth and just speak to God? Kunt u uw mond openen en tot God spreken? Come on, talk to God, talk to God. In your presence, I am content. In your presence, I am content. Oh! In your presence I will breathe.
Spirit tells me to do. Ik volg wat de Geest mij zegt om te doen. Listen to me. Dus luister u naar mij. Can all of us stress over this? Kunnen wij al onze handen strekken naar deze plaats?